Dobry večer, poštovani patrače, witajcie u novej emisiji Dobry večer Vojvodino. Dneška večer budeme bešedovati o predstojácim festivalu ruskej kulturi Červena ruža, kotri še toho vikendu otrima u ruskim keresture. Predstavíme vam i novi časopis za kulturu nevladovih organizacija v Vojvodini Most, njevi ostanjanje muzika, a kolo 21 hodini budete mazne hodu opatric i novu emisiju za mladih čas i mladosci. Dneška večer za mnom u studiju Joakim Razmimi, direktor Doma kulturi Ruski kerestur i Vladimir Emejdi, predsjedatelj Združenja remeselnikov Ruski kerestur. Dobri večer, vitajte. Dobri večer. Причина прецо се днешка тут отримување 53-го фестивала Руски култури Червена ружа, котра ше ужјутре мао тримац. Тако и на початку да вас питам, че шитско ушоре, че и пририхтовања приведзени го концу. Co się dotyka i programnej, i tej technicznej części wszystko uszore, my czekamy najavljenu dobru chvíľu, že by sme počali s festivalom. Ja še nazdám, že nás i chvíľa potrima. Evo, i toho roku budu otrimani veli manifestaciji na festivalu, ali ajde ne rušime šora. Znači, jutro u popoladnjovih odzinoh počina programa za výstavu, ktorý autor bude predstaveni toho roku. To výstava grafikov Vladimira Radija, našeho poznatého umetnika, i to praktično zo cyklusu grafikov prepletanja. Po jeho slovoch to grafiky, ktorí še prší raz vykladajú na taký spôsob, to bude praktično našej sozin otvorená to tá výstava u holu osnovnej školy gimnaziji Petro Kuzmjaka. Znači, to bude pred manifestaciju za najmladših, Červene pupče. Keľoše toho roku predstavia novi kompoziciji za djeci? Toho roku máme 11 nových kompozícií za djeci. Znači, to špívajú naši mladí špívače, mali špívače u prvej časti. U druhej časti Pupče má tú ustalenú svoju koncepciu, to nastup našich muzično-folklórnych dzecinských ansambloch. Máme posle toho tiež tak i prehlašovanie pobedníckej kompozícii, pobedníckých kompozícioch i tiež tak i nahrady, dozrieše nahrada za text, za dzecinské špievanky. I to praktično vec posle toho nastúpajú muzično-folklórni ansambly dzecinskí. A jak i každého roku, i toho roku máme tú trecu časť, a to zabavný večer za mladých, za deti so DJ-om, ktorý im bude púšťať muziku u školskim dvore. Spomnili ste nahrady, či môžeme povedať, jaké nahrady očekujú pobedníkov na tohoročnú? To prvá, druhá i treća nahrada za kompozícii i jedna nahrada za text. I odkaz nam prihodza djeci toho roku? Či za šitskih naših mestov? Prihodza zo šitskih naših mestoh djeci, a prihodza nam až i poza Dunaju, zo Mikloševcoch. Teraz druhого dňa festivala, okrem toho švetočného koncertu na Štreť Širokej rovnini, bude otrimani už i tradicijni privredni keresturski sajam, na kotrim še môžu predstaviť remeselniki, udruženja i pojedinci zo celej Vojvodini. Keľo toho roku čekáte vykladačoch? Toho roku po štvrtý raz organizujeme sajam. Očekujeme, jak i po druhých rokoch, rachujeme, že ich bude okolo 60-70. Náš takú sajam flexibilný po tým, že nemáme stroho, za tých malých vykladačov nemáme stroho odrezeno. Jedni še nám ostatní čas predumajú, lebo še prijavia, ale rachujeme, že ostaneme na úrovňu v skorejších rokoch. Verali ste, že toho roku už po štvrtý raz otrimuje sajam. Jaký efekty še ukázalo po teraz? Нам тяжко знать, які ефекти, але за toto, co známe za poterašні роки, známe, že jedni od privatníkov napravili lebo medzisobné dohvarky, lebo našli takого, komu môžu plasovať, lebo prestretnúť sa na samým sajme, lebo ďakujúci vám médium, ktorí to provadzíci, reklamujúci náš sajm i našich privatníkov ďalej. Nespomnili sme, že kto organizátor sajma? Organizátor sajma Združenia remeselníkov i privátnych podnímačov z kerestura viedno so Združeniem Ženoch Bajka. Teraz okrem vykladanjoh, tiež tak sajam má i odredzeni temi, ktorí tam predstavení, tak? My patríme každého roku da napravíme daco, co by bolo interesantné, daco nové za našich navštíviteľoch. Takže toho roku máme tému prerobok konopy. Za tú náhodu, už popravdze Bajka bardziej angažovala. Máme porichtané, znači všetky to tí starí
spravi, da poviem, všetko toto, ale což je také kasnovalo u prerobku konopi. Takže verím, že to bude interesantné i za starších da se zdohadňujú, i za mladších da vidza da su co ritko može u nješka vidjeti. Teraz tiež tak bude organizovaná i výstava medzivojnových reklamov po rusky. Či nam možete potolkovať toto ta knižočka tu, co vidíme? O čím še robí? To medzivojnovo reklamy praktično z našich javných hlašníkov, z našich časopisoch, to medzi dvoma vojnami. Volá še Pozor, to je interesantná jedna výstava, ktorú organizovali, ktorej je autor Závod za kultúru v Roďanských Rusnácoch a autor tej malej publikácii to Saša Sabaduš, ktorý praktično u sotrudnictvu so závodom i oformil tú výstavu. Takže tá výstava bude interesantná v tým zmyslu, že jak da poviem, má dobrú koreláciu so sajmom, tak budeme vidieť, že jak da kedy naši mali privredníky, odnosno remeselníky, jak na jaký spôsob pricahovali sebe kupcoch i tých, ktorí hasnovali ich usluhy. Teraz varali ste mi, že bude kolo 60 vykladačov. Kje naščivitelje zainteresovani za taki sajem? Jak to ruski kerestur prilapil? Patreli sme, preto sme i napravili, da poviem tak, že počas, keď otrimuje Červená ruža, da se otrimuje sajam. Popravdze mohla by byť naščivenosť vekša, ale tam mi da jako evidenciju nemame, ale uglavnom solidno, no. Dobre, evo teraz povoláme všetkých, kde še bude otrimovať sajam, to sme nehovorili. Sajam še otvara na 10 hodin, jak ste spomnili, u prostore fiskulturnej sali u školi. Znači, kto ostane tam do samého konca sajma, može tako i prisustovať ruži. Ale pomedzi sajma i koncerta máme ešte jednu manifestacijnu, tak povem, odnosno sportske zmaganje u šahu. A to jedna novosť, ktorá od 50. ruži praktično še otrimuje u Ramiku festivala kultúry, a to i zmagania u organizácii sportských baviskov Jaša Bakov. Toho roku še bude baviť šach. Takže toho roku praktično prichádza skoro zo všetkých našich mestoch prichádza šachisti, ktorí budú baviť šach. Dobre. I teraz máme, znači, toto našu hlavni švetočni koncert, naš pred širokej rovnini, kotri toho roku ima taku zinšaku koncepciju. Tot praktično večer naš širokej rovniny u stvari zbiti zo dvoch manifestácií, pretože toho roku to tá treća manifestácia a to hevta, ktorá bola posvetená zabavnej muziky, odnosno zmahanju zabavných kompozícií, še neotrimuje. Takže u prvej časti praktično máme toto, co še dotýka zmahania za najkrajší ženský, odnosno divocký chlopský hlas, za košarku červených rúžov i za čoboľov. To u prvej časti. U druhej časti máme nástup pobitníkov zo našich festivalov. Znači duet zo Ružovej zahradky, zo festivala Najše nezabudze to Židlová grupa zo Zverbasu, zo festivala Tamburových orkestroch to orkestr Doma kultúry zo Ruského kerestura, to praktično to ruský, uslovno povedano ruský blok. I vec na koncu máme hevtot blok, ktorý še volá Reviálna časť, kde nám účastvujú hosti. Toho roku nám hosti kultúrno-mechnické družstvo Ivan Senjuk zo Skuli, oni so blokom ukrajinských tancov i špivánkoch. I tu sme s druhým účastníkom sme mali takú zbrigy, pretože nažaľ tot folklórny ansambl, ktorý bol u najavi, a to folklórny ansambl Sviatý Sava zo Šidu, pre smrteľný slučaj u ansamblu, oni nažaľ odkazali tot príchod do Ruského kerestura i nastup na festivalu. Medzi tým, potrudzeli sme že by sme našli, jak da poviem, jednoho účastníka, takže na tej reviálnej časti nastupí i folklórny ansambl Výlazos z Nového Sadu. Hovorili ste, že toho roku vi ostanju zabavni kompoziciji. Či možeme povedať, že predsa oni vi ostanju? Zabavni kompoziciji nasampred, tedy keď sme rušeli do organizácii festivala i pravenia koncepciji festivala, tedy še slučali to ti katastrofalni viljivi u Srbiji i neznali sme, že na jaký spôsob še bude toto odražovať na finansijnu časť festivala. Takže sme
na organizacijnom odbore priniesli odluku, že by sme ostorožno išli do organizácií festivala, pretože by sme nedrieli Dom kultúry do dajakých finansijných dubiozov i že by sme posle toho to mohli vykašľovali praktično do konca roka i že by sme već mali finansijnej utrati i finansijnej brigi. Takže sme praktično na taki sposob rušeli do koncepciji, a keď za teraz toto, co še dotika finansijov, mi pokrivame všetky trošky, pretože sme dostali sredstva zo Sekretariátu za kultúru, dostali sme sredstva od Nacionálneho sovitu i od местnej zajednici, očekujeme sredstva ešte od Pokrajinského sekretariátu za práva nacionálnych menšinov, očekujeme sredstva od Ministerstva kultúry. Evo, nažalj, to ti dva, jak da povem, i ministerstvo i sekretarijat nam praktično nije uplacili ešte sredstva ani za memoriál, hoď memoriál už u aprilu mešacu, u peršej polovke aprila mešaca še otrimal, takže pre toti pričini sme u stvari išli na takú koncepciju toho ročného festivalu. Keďže bude, može buď moci, lebo jak, da povem, nemôžem obecať, ale keď bude vec môže buď rušíme do dajakej realizácii tých druhých uslovno povedzeno častoch festivala, to môže byť znímanie matricov, lebo také daco, ale to všetko zaviši od financií. Dobre, musíme povedať toto, že še festival prilagodzuje situaciji u našej žemi, že šicok prihod z festivalu odchodzi, bude uplaceni za pomoc nastradanim u Viljevo. Apsolutno. Ja povolujem všetkých patračov, ktorí prídu, že by bez ohľadu, že majú povolanky, pretože sme posielali povolanky, ale že by uplaceli tú časť, ktorá še volá uchodnica, uchodná karta za festival, ktorý 150 dinári na prvším večeru i 250 dinári na druhým večeru, pretože kompletný príchod od uchodnicov še uplacuje na rachunok vlády Republiky Srbije za pomoc nastradalým u tých katastrofálnych výlievoch. Takže povolujem všetkých patračov, že by tota jedna uchodnica nám neznačí veľo, ale keď ich nazberáme na hromadu, to bude značný peniaž i značná pomoc tým, ktorým to potrebné. Keľo toho roku očekujete na ščiviteľoch? A s ohľadom, že jaká situácia, ja rachujem, že bude prek 1000 ľudzoch sigurno na tých dvoch večároch. S tým, že len da poviem, že na koncu toho druhého večera praktično my máme i jednu svojej fajtovi jeden estradný nástup, a to promocia CDA Sani pol druhý, to promocia CDA Povedzmi, i praktično to, jak da poviem, to tá zamena za zabavní kompozície, pretože to u stvari kompozícii, ktorí u tým duchu Sanja i bude promovisať na tým estradným koncertu, ktorý še bude otrimovať posle zakončenia tej revijalnej časti sobotu. Znači kolo 11 hodin. Kolo 11 hodin, a već posle toho zažljem, jak i drugih rokoch, bude žurka u školskim dvore za všetkých tých, ktorí žadajú prizi, ktorí žadajú ostať u školskim dvore. Nič, čekamy jutro, že by sme všetky jedno pošli do Ruského kerestura. Ja vám ďakujem, že ste boli dneška večer u studiju. Nemoj povieme, že za všetkých tých, ktorí nehodni toho vikendu budú u Ruskim keresture, naša kamera zaznači všetky manifestaciji na festivalu i patrače hodni provadzic u naših najhodzacih emisijoh, jaka atmosfera panovala u Ruskim keresture. A u predloženju emisiji opatrime dva folklorni točki z Červenej ruži 2006 roku.
Завод за културу Vojvodini прошлого року порушал нови часопис за културу pod istim menom pod jakim do njedavna vyhodzel i bilten Društvog za jazik i literaturu i kulturu, časopis Most. Tih njog mal svoju promociju, a Miše stej na hodi opredzeljeli pobešedovat z redaktorom o pričinoh jeho porušovanja, a tiž i o temoh kotri oblapel u svojim peršim čišlje. Zamodljeli sme Miroslava Keveždija, fachovo sotrudnika za koordinaciju nevladovih organizacijoh pri Zavodu za kulturu Vojvodini, že bi nam z nahodi vyhodzenja peršoho čísla časopisa za kulturu nevladovih organizacijoh Vojvodini Most približil složeni proces kotri našo društvo muši prejsť, že bi jednoho dňa bulo rovnopravni partner u Evropskej zajednici. Prečo še formuju i jaku moc maju nevladovo organizacije? Keď u pitanju nevladove organizaciji, vecka treba znati, že oni predstavljaju relativno novu formu organizovanja. Povedzme, že tek ostatnjih 3 alebo 4 deceniji oni naiste maju nejakú vekšu vlogu u društve i da kedi buli pod nevladovim organizacijom spatrani hepte organizaciji kotri snovali, povedzme, cijela na bar z visokim urovnju, jak to Zjedinjeni naciji, napriklad. Međutim, toto ponjaće še veci spušča dolu i čine še povjazovat z združovanjem hraždanoh. I eto co združenja hraždanoh predstavljaju, to tak volani civilni sektor, ljebo s drugima slovami treći sektor. A perši dva sektori to javni sektor i privatni sektor. I uloga nevladovih organizacij, že bi na neki sposob dopoljňovala toto, co javni ljebo privatni sektor nje možu pokončic, variše často inšak, že eto co familija i država nje možu, etbecka še nahodzi da co trece pomedzi jih, co može na neki sposob pomognuti. U tim smislu do civilnog sektoru spadaju i cerkovni organizaciji, jak virski organizaciji, ali povedzme i velji drugi sposobi združovanjoh. U Srbiji povedzme še među nevladovim organizacijami nahodza i naše veliki futbolski klubi, jak su Partizan ljebo Červena Hvizda, nahodzaše i nacionalni sovjeti nacionalnih menšinoh, nahodzaše i KUDI, nahodzaše i par excellence nevladovo organizaciji, jak su to organizaciji kotri maju stajemno zanjati, kotri maju dobri programi, kotri maju často i vekši budžeti od zapojednih javnih institucijoh i oni probuju na dopoljni zdaco co varjem u društvu hibi. Peto velji nevladove organizacije muša vyražiti svoju misiju, viziju u odnošenju na odredzeni potrebi hraždanoh ljebo državi, peto mace društva za pomoć zetim kotri maju odredzenu fajtu invaliditetu, ljebo za mace društva kotri za zaštitu životnog štretku i tak dalje, ali je zjeti društva kotri robe za kulturu. Bez strategijnog planovanja Češko še može utvrdzovati rozvoj, spravovanje akteroh u kulturi inertne i označene s tradicionalizmom. Jak ho Keveždi slikovito opisal, to vam tak, jak kad bi vam teren nje bilo značeni, a vi mušice na njim bavic. To znači, že Njemace odredzeni toti strategijni ramiki, nje znaše, že kad je še idze, nje znaše vecke, že co uspih, nje može še vimerac, že kto pobedzel, a kto nje pobedzel, i u takej situaciji še može povedati šitski pobedniki, ali može isto tak povedati i šitski traca. Takže eto co očekujeme, a očekujeme to už dosť dlho, znači Srbija u 2009 roku pela zakon o kulturi, koji je predviđa, že 2010 roku dostanje strategiju razvoja kulturi Republike Srbije. I ona trebala označiti teren u kojem še kulturni dijače budu rušac i u kojem budu postihovac odredzeni uspihi. Međutim, 2014. rok prišel, a to o dokumentu išće njet. Po teraz varja, že bilo 3 verziji, međutim, javnost nije dostala ani jednu do rukoh, nije mogla vidjeti o čem še robi. I na neki sposob ľudzom už dopilo bešedovac o strategijoh i počali už odustavac od toho, že i prilagodzovače tome, že mi žijemo u jednom dzivim stanu, gdje, tak da povem, tot teren je označeni i že to tak bude tirvac. Međutim, z drugog boku mi imamo deki rušanja kotri od nas urgentno pitaju, že bismo ušoreli svoju situaciju, pretože še mi počiname priključovati ozbiljno Evropske uniji, prave tih dnjoh še potpisuje pristupenje do programi Kreativna Evropa,
котра подрозуміє деякі мільярду і пол скоро евра за слідуючі 7 років у Європейській Унії. Jednočasno to treba, že bi pripadla i Srbiji, ali ona nije bude data ljem tak. Znači, mušaš je napisati projekti. To ti projekti muša vychodziť zo određenih strategijnih dokumentov. To predstavlja jednu fajtu obruntovanje, že predkladaciju, že bi še dejaka aktivnost zrobela, pretože ona zdeška zapisana u dejakej strategiji, že to važne i že zostamše se posebno da co vekše. Spolnic u pešim u rovnju, kad mi u pitanju određeni kulturni potrebi žiteljstva. A to, kad njemame, mi, hoć Evropa predvidzi 100 milijardi, mi ne pocenjeme ani evro. Тема першого числа часописа МОТ одношише на стратегийне планување развоју култури, насампред тих институцијок за котри таке планување предвидзене со законскима актами. На бокох часописа заступени тексти 17 авторох. Mi u pešim čišlje časopisa sceli povolac jevtih, kotri mu zakonoh stoji, že muša toto zrobic i kotri varim požnja už evo 4 roki, a to u pešim šoreh varim zakon o kulturi predvidzao, že bi vlada Srbiji prinjesla taki dokument, ali je tištak zapisane povedzme i u zakonu nacionalnih sovitov, že nacionalni soviti prinoša utvrdzuju strategiju razvoja kulturi. Prez naš časopiše vidzelo oblapeli sme u rovnji Republiki, pokrajini i nacionalnih sovitov, kotri značno prisutni u pokrajini, že bar zmalo jezerti kotri odvitovali na toti vimohi času. I možem tak poveže po teraz uglavnim prinješeni dokumenti tam gdje je međunarodna zajednica pomogla znova s dakima fondami, a gdje to povedzme, Albancom pomognul OEBS, u Bošnjakom oznova pomogla druga jedna nevladova organizacija, ja učestvoval u pisanju strategijno dokumentu Vlahov, kotri prave teraz vyhodzi za zdruku, kotri pomognuti z boku Norveškej ambasadi, strategijni dokument Slovakoh, isto z jednu čast su pomognuti za Slovacke i von Zeška stoji na polovki, to bi trebalo pošvitko da zakončime. Gdje pojedni probovali odvitovati z nekima dokumentami kotri predstavljaju strategiji i ne predstavljaju strategiji. После веќе 4 роков од приношења закона о националних совитох, националних меншинох, вели совити не вошли до процесу стратегijного планувања. Вони на тото обовјазко одвитовали со едним збирним стратегijnim документом, националну стратегију. Таку стратегiju зробели и руснаци, о котрише наш собеседник вијашнил и на бокох часописа. Национална стратегија не тото su predviđene zakonom. Ona predvidzuje, že še prinješu stvari do strategijni dokumenti. Mi jednostavno piše da je jedna situaciji, že še o tim veci nije bešeduje. Nije bešedovalo še ani od takih važnih stvarov. Povedzme, naš strategijni dokument predvidzuje, že z njom pilapevanja strategiji bude odredzene i celo kotre bude provadzic implementaciju to dokumentu pri rusnacoh. Mali sme situaciju, že to už nije počitovano, tako da povem, to dzenke pona pilapena nije formovane to celo. Druge, kad je formovane, ono už u startu malo da skeljo zadzekovanja, koje javnosti nije rostolkovani, Boris Varga dal zadzekovanje u tim celu, posle toho pan Katona dal zadzekovanje koje sme ščešće mogli čuti sprave na televiziji, že jaki ovo stanoviska, gdje smo vidjeli, že to proces pri Rusnacovi Patra Barz nije dobre čeče. Predsjedate nacionalnom sovitu zadovoljni. Ja zo svahovog boku dom, že mi uopće nemame pričinu biti zadovoljni, pretože toto, co varim zakonske, toto, co piše u zakonu, nje spolnjete, naš teren nije zaznačeni, mi imame da co isto, tako pojam za Srbiju karakteristične, to je jedna fajta implicitne strategiji, co znači da su implicitne, a nje eksplicitne. Znači, že Njemace deška položene jasno i glasno na paperu, dobre, rostolkovane i poradzene, že o čem še robi, nego často mace u glavi jedno čoveka, že co nadumane i već kao on forsira toto svoju pripovetku, a može biti zvona uopće nje odvituje, tak da pojem šišomu štretku i mi imamo prikladi takih zadumkoh, idejoh, koji znači, že su nje dobre rozrobeni prez neki strategijni dokument. У заводу вари наш собеседник буде намагања помага Здружењам гражданов и шитским тим котрише можу на волац јак невладово организацији, že би могли апликоват за средства при фондох. Уж велju raspoveđene, ali še muši povtorici.
še vece i vece še budze vymahać, že mušice mať strategijný plán zo skotrov vyšol nejaký projekt i mušice zaznačiť, že co to dlhoročný rezultat, ktorý posihujete so vašim kratkoročným projektom. To je spôsob roboty, ktorý je v Európskej unii prisutný. My teraz veľmi mocnejšie na tej drahi priključenja. Máme jednu fázu, koju država bude mať jednu fajtu edukaciji, prilagodzovanja tim vymohom Evropske unije, znači že bi še naučelo pisac projekti, strategijno planovac, jednostavno porihtače zajer, to co stajemna situacija u Evropske unije. Tam še stalno muši vše robiti po tih projektoh i za pojedni indikatore še uzjavljuju, jak značni, evo da vam priklad, z ohradom, že nam prihodza často ljudi z Hrvatske koji vodzeli prehvarki i mi u časopisu davame jedan tekst čovjeka koji vodzeli prehvarki za pohlavlje 26 koji se odnosi na obrazovanje i kulturu, gdje še ukazuje na to, že keljo mušeli formovac instituciji, keljo še mušelo ľudzo zapošljec, keljo ľudzo mušelo buc edukovane za takvu robotu, a verce robiše o tisjačoh ľudzoch. Pan Lučin, koji varim vodzil prehvarki za toto pohlavlje, vari željem jeho uši tim še sostojalo okolo 80 ľudzoch, širši tim bilo okolo 3000 ľudzoch, a željem na području obrazovanja u državi Hrvatske, koja traje 2 razy menša od Srbiji, mušeli edukovati skoro 13.000 ľudzoch za takvu fajtu planovanja. Srbija barz daleko od toho ima daže jednu kontradiktornu situaciju, že máme restrikciju zapošljavanja u javnom sektoru, nereformovani javni sektor će bude mušiť zreformovati prave odnošenje na šitsko toto, to znači, že na iste instituciji njenem kulturi, ali šitski budu mušic na podobni sposob planovac. Už nam ljudi z Hrvatske zaznačali i po jednej perspektivi, gdje še pita tak volana mudra specializacija, gdje mušice prenajs, eto co še u sociologiji vola niša, lebo u ekologiji. Znači čas, koju nikto drugi ne zabera, mušice še dobre profilovati u njej i na tot sposob postati prepoznatljivi njenjem već u jednim ušim štretku, jak se to država, ali je cała Evropska unija. I tu već kad prihodzi, zostam še buduje osnova za veljo vekši sredstva koje prihodze u erti momentu kad država naiste i postane člen Evropske unije. Interesantni podatok, kotri nam vinja susobešednik i tot, že kad država pristupa u Evropskej uniji, ona potpisuje i pristup da jednim programom, a ih jest na stotki. Za každi iz njih mušiše placic členarina. Že bi država bila uspišna, ona bi toti sredstva mušela i podsahnost, odnosno vracic, tiž z tih programah holjemu take sumi keljo bula i členarina. Uhodzenje do Evropske unije jedna doz rizična i tak da pojem, može, ne pojem, že bavisko, ali jedna ozbiljna stvar. Doz rizična može biti profitabilna, kad će do tomu ozbiljno pristupi. Ne treba ponavljati do Evropske unije, bo to može veljo koštac. Nerealno očekuje, že mi 2018 vojdeme i mi budeme teraz mať jedan proces, znači gdje budeme kandidati, gdje sme zažem velji programi nam še novi otvorija i budeme mať fazu koju budeme mušiť zučic, že bi sme varim holjem buli na pozitivne nuli kad vojdeme do Evropske unije. Všetko to podrazumije da su u državi vola administrativni kapacitet. Znači, državne institucije budu mušiť mať kapacitet u smislu kadro, koji je sposobni napisati projekti, koji je hodni vinjes, koji je hodni napisati zvit i da to zvit bude prilapeni. Už teraz še vidi, že jest problemi. Evo, povedzme, filozofski fakultet u Novom Sadze nje mohol vinje 40.000 evra, vypadne, že nje mali dostatočno resursi. Zato te še vodzi teraz jedna fajta sporu. Z drugog boku, njeljem varim državne institucije, ali i nevladove organizacije pripadaju tomu co še vola administrativni kapacitet državi i oni pomagaju da čomu co še u Evropskoj uniji vola apsorpcijski kapacitet. Apsorpcijski kapacitet, to je to co ja davno Rusnacom probol Rostolkovac pred pripovetku o strategiji sponđiji i strategiji kamenja. Kamen, kad položice do vodi, on ne može absorbovati vodu. Sponđiju, kad ju položice, ona može veljo tej vodi zavžati. I pitanje, kad toto metaforu vyhasnujete u finansijoh, že keljo vi penježi možete vžati. Kad ste kamen, kad ste zavarti, kad ne robice na svojem rozvoju, već kad ne možete vžati nič, jer možete vžati povrhovo bar malo. Treba od naših institucijoh
uopće u celej državi napraviti taki, kotri budu spunđi, kotri budu cicac u stvari iz tih evropskih fondov i to perspektiva kotra bude zapošljavati ľudzoch, kotra bude zlepšovati kvalitet života, a keď my ne budeme robiť na tým, vec kao to kvalitetu ne bude nič i uvodno u stvari še tak da pojem, vodno sme rušiť po jednej drahi, kotra bude tak pojem davati jeden kvašni ljebo horki smak, že to nije to, co sme očekovali, ali je pitanje, že kjeo sme sami doprinjesli šitskomu tomu. U predloženju naše emisije emitujeme muzični blok, u kotremu vidite programu kotri prihtali hosti za Slovacke na prešloročnim festivalu židlovog špivanja najšinje za budze u Đurđove, a tako i potim šlidzi emisija za mladih, kotru časi mladosti, prez kotru vas budze vozit moja koleginja Ljubica Feča. Parobek spravodlivý, nikto na mne nič nezná. Ja parobek spravodlivý, nikto na mne nič nezná. Len tá moja frajerečka, ona na mne nevyvolá. Len tá moja frajerečka, ona na mne nevyvolá. Ona na mne nevyvolá, je to vina nie moja.
ona na mne nevyvolá, je to vina nie moja. Volala me do stolky do šena. Volala me do stolky do šena. Ešte ona me volala do komorky do svojej. Ešte ona me volala do komorky do svojej. Dávala mi pohárinka do ručičky do mojej. Dávala mi pohárinka do ručičky do mojej. Ja paro bez spravodlivý, z toho vínka nechcem piť. Ja paro bez spravodlivý, z toho vínka nechcem piť. Hej, muše lávy, moja milá, či zem nás niknajšia byť. Hej, muše lávy, moja milá, či zem nás niknajšia byť.
A stoj muchy, dva kožuchy, trojí nohavíci, što ostane od nohavíc to na rukavici, što ostane od nohavíc to na rukavici, što ostane od nohavíc to na rukavici, što ostane od nohavíc to na rukavici. Kazia kozila, trava się rodziła, kazi mieli
Zdravo mladi, witajcie u jeszcze jednej emisiji za mladih, emisiji Čas i mladosti. Tako na početku prinošime važni informaciji za budućih studentov, a u predloženju emisiji budu vistki o tim na jaki sposob mladi možu preprovadziti čas svojho ljetnjog odpočivku i drugi temi za mladih, jak i muzika kotru sme za vas vibrali. Na početku julija počinaju prijavi na fakulteti za mladih kotri žadaju postac akademski hraždanje. Za vas sme prevereli termini za upis na Filozofski fakultet u Novim Sadze, na odzeljenje za ruski jazik i literaturu i na žurnalistiku. Filozofski fakultet toho roku napoljnjal 60 roki isnovanja, a žurnalistika jak najmladši naprijem na tim fakultetu 10 roki uspišnej roboti. Šefica odzeljenja za medijski studij, profesorka Dubravka Valić-Nedeljković, vyjavila, že odzeljenje za medijski studij zrobilo veljo za jednu deceniju i porihtane je upisat znovu 11. generaciju studentov, kotri prijemni ispit budu pokladac 9. julija. Kandidati i kandidatkinje koji se prijave za to zakonom određeno vreme. Kandidati i kandidatki kotri se prijavija budu mac pismeni zadatok na prijemnim, na kotrim ukažu znanje za opšći kulturi i komunikaciji. Našo kandidati prijemni možu pokladac na macerinskim jaziku i mi každého roku poteras mali do studentov, kotri vymahali pokladac na ruskim, slovatskim, mađarskim ljebo drugim jaziku nacionalne zajednici. Nam važne, že bi sme mali studentov, kotri bešeduju jaziki na kotrih še emituje televizijna i radijska programa šircom Vojvodini. Jedna zo studentkoh na žurnalistiki i Aleksandra Živković, kotra zakončuje treci rok, a paralelno i robi u naših medijoh. Máme času mi sami nájsť sebe, може бути деяку волонтерську роботу, може бути навіть запошліче такде, keď ще vyznačíme, že by sme už podčas studijoh robili tú robotu i na tot spôsob mali iskustva dok zakončíme fakultet. Spolnaši pravite tu robotu, ti mala šćesca, hej, keď misliš, že biš dostala i počas studijoh robotu, tak? Ja mala šćesca, pretože počala som od prvého roku jak honorárny sotrudnik ruského slova robiť za MAK i već kaše ukazala na oda, že bym dobila že bym konkurovala za nezavisnu produkciju radio televiziji Vojvodini. Da sam konkurovala i dobila sam robotu na radiju, mam emisiju nezavisnej produkciji. Na medijski studij na Filozofskim fakultetu primaju 70 studentov, polovku na terhu budžeta i polovku na samofinansovanje. Ja pozivam zaista sve mlade ljude koji... Povolujem všetkých mladých, kotrih interesuje novinarstvo, že bi še prijaveli. Našo studij interdisciplinarni. To fakultet, kotri medijskim studijom dava potrimovku u všetkých opštih predmetoh u oblasti sociologiji, istoriji, pedagogiji, psihologiji, politikologiji, medijoh. Našo studenti na tot sposob maju na hodu dostat široke obrazovanje, kotri im omožljivi, že bi bili kompetitivni šircom žemi, anjeljem u Vojvodini. Filozofski fakultet za studentov, kotri žadaju postac profesore ruskog jazika, ljebo tiž robic u naših medijoh, ponuka studiranje na odzeljenju za ruski jazik i literaturu. Думаю, že Ruska katedra, naša katedra je jedna z najznačajnejších ruských institucijah. Studenti môžu naučiť veľa toho od literatúry, jazyku do istoriji. A evo ja po zakončenju osnovnih studijoh dostala robotu u prave ruskih medijoh. Tu robim už vece jak pol roka, a redaktori i šitski kolegove dzečnje pomagaju kada co treba, hej. Ali poneže i slovo o medijoh na našim materinskim jeziku, думам, že bi še tu naši studenti bar dobro znašli. Prijavljovanje na odzeljenju za rusenistiku 4. a pokladanje prijemnoho ispita 7. julija, na kotrim kandidati maju ukazat znanje z oblasti jazika i literaturi, kotre zdobuli u srednjoj školi. Na budžet će može upisati 10, a na samofinansovanje 20 studenti. Katedra, odnosno odsek za rusinistiku, ma i određene pravilo, že i hevti studenti, ktori še a že nie znajú bešedovať po rusky, majú možlivo, že by za 2 roky še
osposobili i že by na tretím roku predvidzuje, že še už naučili by šedovať po rusky, zvládali rusku azbuku, rusku gramatiku i že môžu već dalje normalno, kontinuovano predlužiť i zakončiť studiji rusinistike. Co što dotika masterov, máme znači master studiji na oseku za rusinistiku, ktorí majú dva moduli, jeden modul to lingvistični i drugi modul literatura. Za teraz nam studenti ukazuju tako zvekše interesovanje u vjazi z tim lingvističnim, medzi tim zjavjuju še už tako ziked slovo o literaturnim modulu i možemo povedati, že to dobro funkcionuje i že davaju dobre rezultati, davaju to ti master studiji. A keď prijemni za fakulteti poprehodza, koncom julija možete učestvovati na jednej akciji u Kocure, kotra na volonterskej bazi. U pitanju akcija mladih Kocurcoh, kotra 4 roki za sobu ukazala dobri rezultati, dzeše domašnjim i akcijašom z drugih mestoh, až i z drugih državoh, za 3 dni udalo poporajc Kocur. Zainteresovani najpoponahljaju boše prijavit zmož po stredu. I toho roku mládež Kocura še ostarala, že by še jih valal poporajal, a tiž i že by pomohli svojim staršim sohraždanom, kotri nie u možljivosti poporajiť svoje obisca. Štvrta akcija Daj i ti svoju ruku otrimaše od 25. po 27. juli. Prijavit še možu šitski, kotri maju najmenji 14 roki, po 30. juni. Šitski informaciji o akciji možete najsť na Facebooku. Co žadaš čuť, že byš míru duši teraz má, co nejsigani, neľubím ce, ja keď pravdu dobre všeši zná. Za ňom ty ísť i ochápme, zavriť dverí na odchodu, nepatríme, nemobrače, už me neplačem na rozchodu. Ide poznať najlepšie, i dušu, i dumky, napredok mi znáš, i znáš, že umeš oddať veľké police, a nesamotne neže vracíš záš. Tam ti šle vodu, ktorú tak žádáš, s rovnodušným ošmichom puštím se, a keď mi staneš samotný, brače mi. Tam ti šle vodu, ktorú tak žádáš, s rovnodušným ošmichom puštím se, a keď mi staneš samotný, môže byť zbúdzen tvoj. Že se ja u druhých očov ľahko najdem záš, šomnej cigane, že bude tak, keď za ľubov moju dobre znáš. Daľam ty ísť, neútorníš, tvojo príčiny nežádam slúchať, že mne neľúbíš, že me zabudeš, o tým cigánstve nechcem dumať. Ty me poznáš najlepšie, i dušu, i dumky, napredok mi znáš, i znáš, že umiem spoznať zero, keď pochceš, a nesamotne ešte vracíš záš. Dám ti šle vodu, ktorú tak žádáš, s rovnodušným ošmichom puštím se, a keď vystaneš od samoty, brače mi. Dám ti šle vodu, ktorú tak žádáš, s rovnodušným ošmichom puštím se, a keď
станеш od samoti, braće. Može bude to. Emisija Čas i mladosti ide na živo, a u programi na živo zekediše znaju trafici da jedni problemi kotri imite razmali, takže vam teraz popробujeme oznova puščic prilog oko curskej akciji. I toho roku mladeško curaše ostarala, že bi še jih valal poporajal, a tiž i že bi pomogli svojim staršim sohraždanom, kotri nje u možljivosti poporajit svoje obisca. Štvrta akcija Daj i ti svoju ruku otrimaše od 25. po 27. juli. Prijavit će možu šitski kotri maju najmenji 14 roki po 30. juni. Šitski informaciji o akciji možete najsť na Facebooku. Того року, як і кожного, будемо робити на явних поверхностях у Валалі, to znači u samim centru, od košenja travi po farbenja lavkov i žardinjerov uvidzime zašći za mestnu zajednicu, co točno sme hodni zrobiti z toho roku. Toho roku máme jednu novost, že budeme robiť na našem kanálu, tu sme so sútrudníctvom, so ekološkim ruchom, so Zarbastvom i s vodami u Vojvodini prišli na ideju, že bi še ta čas kanala skorej našого mosta to Lješik, co máme hore, očistil. Nazdávame še da, co tam sme hodni napraviti. Tu bi robili, ekološki ruch bi robil so svojima mašinami, ktoré by prinieslo tu, znači, cela mehanizacija, a već volonteri bi jutre deň, sobote, ak su planirana robotna akcija, sobotu od 8 do hodini, tu bi volonteri pošoreli i sklonili bi to, co za njih robot. A pijatok bi već češ robotu odrobili ekološki ruch i vodi Vojvodini. Volontere kotri po prihodza z drugih mestoh budu zmesteni po kocurskih obiscoh. Planovali že nam celú akciju potrebne okolo 40.000 dinari. Do teraz sme mali i majici za všetkých účastníkov. V toho roku neverím, že budeme mať, keď nenajdeme takého sponzoroch. Prioritet na zmestenie, ak sme varili jedzenie za tie 3 dní. Očekujeme hostov z inoženstva. Toho roku isto akcija bola internacionalna, boli hosti zo Sarajeva i toho roku nam potvrdili ich prisustvo. Čekáme ešte odviz z Makedonije i zo Slovačke. Akcija Istretnuce mladih ma za cilj njeljem poporajit Valal, ali i upoznače i domu za sobu odnjes krasni pamjatki. I keresturci nje zaostavaju za kocurcami, ta našlidujući mešac i u tim Valalje bude organizovani tradicijni volonterski kamp. Oč potvrdzene, že Vodova Fest, festival kotri prinjesol dobru reputaciju ruskomu keresturu, a tiž i mladeži kotra ho organizuje, nje bude otrimani, volonterski kamp kotri še otrimoval paralelno s tim festivalom, zažljem bude i toho roku. Nedavno u ruskim keresture otrimana shacka na kotrej prisustvovali predstavitelje volonterskog centru u Vojvodini, gdje dohvarene co še točno bude robic. Porihtali sme i robotu na terenu, gdje še tradicionalno bude porajit teren kolo bazenu, odživodovanje bude organizovana, pretože zažljem tu budu i kupače i ljudi koji prihodze na viljeti, tu treba i počistiti. Budeme i šorit prostor o vodi, gdje bismo ljubeli virisovat daco za djeci, dejaki motivi krasni i tak dalje. Tu budu normalno zastupeni dejaki aktivnosti za šljebodni čas volonterov, že bi im bilo interesantne. Obihodzenie Valalu na kočoh i tak. Može budeme druženje s ribarami, patrić do hvіздок prek teleskopu i tak dalje. Nie odam vam šitsko, bo najše daco stanje jak iznenadzenje. Toho roku še občekuju 10 volontere z inožemstva, 5 zo Srbiji i 10 do 15 lokalni volontere kotri budu zmesteni u domu za školjarov u školi Petro Kuznjak. Novina toho roku to, že koordinaciju i realizaciju kampa prebera turistične združenje Ruski kerestur. Poneže Združenje hraždanov pak Truten Norm Hviljkovo bez rukovodstva, poneže jeho predsjedatelj dal zazekovanje na tu funkciju. Turistične žadalo, že bi še kamp i dalje otrimal i z jednog boku znaše ponukli Združenju hraždanom, že sme porihtani vi koordinovati to ti aktivnosti, to projekt, zloželi znaše na inicijativni shvatki, poradzenje šitsko
takže toho roku mi budeme rukovoditi z ostim, ali i dalej členi paktu budu, jak da povem, odvičateljni za calu organizaciju kampu. To što tika financijoh, poneže u Nacionalnim sovitu u Odboru za mladež i sport jest vidvojeni sredstva na ktorý pak Trutenorum konkuroval. U dohvarki za Nacionalnim sovitom to ti sredstva prejdu prejk turističnog združenja, ali še budu pravdati za волонтерський камп. Кампи на початку, значи од 2007 року, 8-9 були барже успешнейши, а як роки преходзели, вони стагнирали. Значи, чувствувало ше якиших пад. Организација не була одробена як треба. Случувало нам ше таке, že keď sme se zjavili na roboti, не було на порихтани фарби, щеточки. Вели роботи, котрі робили самі волонтери, їм випатрали як такі, не повем глупі, але не досť še videla tota ich pomoc tej lokalnej zajednici kotri oni muša pomognuti. I zato z toho roku mi probujeme to ti po Českoci prevoziti i organizovati to tu robotu. Znači ja insistujem jak kamp lider da i to ta robota bude co ljepše organizovana, že bi vedi sami volontere mali to do počatok eja bul u tim valalu i rezultati še vidza i ljudze mi podzekovni, že som buli pomognu. Хто заинтересовани за волонтерску роботу, на Фейсбуку може погледати з лидеров кампа Ивана Канюха, лебо Мирослава Малацка и пријавit се. Všetky hraždanje i toho roku môžu pomohnúť s volonterom so zrentovanjem svojich bicyklov, lebo u darovanju poživi, že bi volontere kraše preprovadzeli robotni dni u ruskim keresture. Volonterski kamp še otrima od 14. po 27. juli. Hoće festival Vodova Fest nje otrima, ljubitelje festivaloh i rižnej fajti muziki budu i toho roku uživati na jednim z najvekših festivaloh u Evropi na Egzitu, i to 11. pošore, kotri še otrima na Petrovaradinskej tvrdinji. Kotri vivodzače budu nastupati na tohoročnim Egzitu i jaki ceni u hodnicoh, doznace u šlidujucim prilohu. 15. Exit festival toho roku trva 7 dní i to u dvoch državoh. Od 10. po 13. juli na Petrovaradinskej tvrdinji, a potim od 15. po 17. juli festival bude predluženi na jednej z najkrasších plážoh na Jadranu, pláži Jaz. Petrovaradinska tvrdinja, jedna z najfascinantnejších festivalskih lokacijoh na Švece, toho roku očekuje veci jak 200.000 naščiviteljov, kotri pridu uživac u muziki interpretatoroh z regiona i inoženstva. Najnovija vest to je da će na main stage-u Exita... Najnovša vest, kad že na glavnoj bini 12. julija nastupi grupa Tučelos. To kvalitetna para Luki Šulića i Stjepana Hauzera s Horvatske, kotri hraju na violončeloh pop i rock muziku od AC/DC i Nirvani po Michaela Jacksona, so čiju špivanku še preslaveli. Kad muzičar Elton John čuljak hraju popularnu špivanku Smooth Criminal, povolali ih za sobu na turneju i vijavili, že nič ljepše nigde nje ču. Tučelos ljem predvodnike regionalnih vivodzačoh. Na Huawei i Fusion bini budu nastupat s discipline kičmi, SARS, Rundek, Ateist Rap, Beogradski sindikat i drugi. Popri njih budu i internacionalni imena, jak su to Asian Dub Foundation, Afghan Wings, Kuimbi, Severt. Takže nas Huawei i Fusion bina toho roku vozi po calim Švece. To budu bendi od Japona po Argentinu, co predstavlja definitivno najimpresivnejši program na tej bini. CDS festival trva od 15. po 17. juli, co znači, že Exit vychodzi s hranicov našej žemi na jedno z najkrašších pobrežjov Jadranu, na plážu Jaz. Koncept festivalu že bi še za 3 dni Črnohorcom predstavili najvekši bini Exitu. Najatraktivnejši vivodzač na CDS festivalu bude Jamiroquai, kotri nastupi peršoho dňa. Drugi poznati budu i Kirill Džajkovski, Klingande, Tara McDonald, Hugh Atkins, a tu budu i regionalni grupi. Rambo Amadeus, Iceburn, Lolo Brigida, Bad Copy i drugi. Za tih kotri išće nje kupeli uhodnici za Exit, informacija že porjadna cena za 4 dni u predpredavanju vinoši 5.990, a za jedan dzenj 2.490 dinari.
Уходница за так волану Exit авантуру, с котру може нашчивиц Exit на тврдињи и Sidens фестивал на јазу, ви ноши 6.990 динари. Studenti i srednjoškolci imaju okremljivi hodnosci. Pet Shop Boys koji će otvoriti festival i to sjajnim audiovizualnim Тогорочни екзит отвори група Pet Shop Boys с моцним аудиовизуалним наступом. Также сам початок најави велики спектакл кој нас чека на екзиту 2014. Ruski keresoše može pohvaljiti z najpoznačijim ruskim festivalom, a to Červena ruža. Pedzešat treca pošore ruža bude otrimana na jutri i na sobotu, a na nje nas medzi inšim občekuje i zmahanje za najkrasši hlas. Zmahatelje za najkrasši hlas, kotriše na 53. festivalu ruske kulturi Červena ruža budu zmahac u interpretaciji narodnih špivankoh, na generalnu probu s orkestrom Doma kulturi Ruski Kerestur prišli dobre porihtani. Medzi njima sme doznali jaki špivanki vibrali, či maju tremu i co občekuju od samoho festivalu. Vybrala som Skranu hodzinu, dúfam, že mi to tá špievanka najlepšie leží, najviacej leží a peršíre špievam. Vežbáci u kocure? Hej. Jako ti vežbi traju? Isto je skoro jak i tu, jedino že máme harmoniku jednu i to nam je to. A co očekuješ od tohoročne Červene ruži? Ja očekujem baš to, že nič, ale druženje sem, da še družim іншам нічевто. Да видиме, то пршира шпијам на ружи, кајте да видиме. Orkester Doma kulturi Ruski Kerestur i toho roku nadpatra profesor Mirko Pregun. Teraz máme 11 špijanki za najljepši glas, máme za uvodnu špicu Červeni ruži, znači 12 i eventualno sme planirali 4 za horom, ali hor verovatno bude 2 a kapelo špivac, to co ja budem dirigovac, i 2 himni, jak je za šorom. Takže to prilike ukupni repertoar, od tancoh uvidíme vecka, jak pomoć budem tajecka za harmoniku. Tanci obično oni sami hraju. A co što dotika kompozicije za najkraši hlas, jak vam to ti kompozicije idu? Idu pomali, tak, kad teraz už to ti 2 ostatnji tižnji, ta všetky še izberame šerovo i uspevaju ljudi da kozi na probi čast se iše buvac, počem i kraj roka školskого tu i obovjazki jedino kad počinaju obično to prezenj, a probi obično večer to vecka še zizeme. Od 11 kompozicijoh, až 9 zivotski ili 2 hlopski, co hlapcom dava vekšu možljivost za pobidu. Prvi stanje sam, može povesti, špijama s Ravu Muškatu. I preto što je pravi to špijanku? Pretože je krasna. Ne znam, baš sam nije imao kedi veljo vybirac. Poznao sam što prijavil, nije prijavil, ali poznao sam prišao. Pesmu pevam Bili Orgoni, pa sviđa mi se jezik, jest da ne pričam, ali sviđa mi se taj jezik jednostavno. A jel odlaziš u društvu Rusina tamo u Sremu? Da. I ko ti je pomogao u svemu tome? Pomogla mi je Nataša Rehak. I šta očekuješ sledeće nedelje na festivalu? Pa očekujem, ne znam, daću sve od sebe, pa vidjet ćemo šta će biti. Dneška generalna proba i prvi raz probujeme se z orkestrom, a ja vybrala písňu Najmilšomu, pretože písňa mi še bar spáči i špívala som ju, šta domala sam, že môžem ju odšpívať na ruži. I kje ljudi od Čanov budu učestvovati toho roku? Toho roku njem ja za Zvrđava. Dobre, maš tremu pred nastupom, bo to doraz od tidzenj. Mam dakus, čustvujem, že mam dakus tremu, ali že nije takaj bar mocna išće.
Na koncu naj nadpomnjem, že u Maku možete čitati temi interesantni za mladih, a nedavno višlo nove číslo zo Zdruku, a z njim i CD Saši Paljenkaša pod nazvu Vavilon. Na disku zastupeni 12 špivanki zo Sašove karijeri, jak co to Oči spokusi, Kripak, Šejač zla i drugi. Toti špivanki Sašo odšpival i u marcu u javnej emisiji Ostanice na Šmejani, kotra bula pošvecena prave jeho tvorčosci. Tam bula i naša ekipa ta znjala materijal kotri budzece mać na hodu od Patric u julijskej emisiji Časi mladosci. Po tamalj cala ekipa emisiji Časi mladosci posila vam veliki pozdrav. Zdravo! Patriš na mne, z očmi spokusi, tvoj poľad me volá na rých. I co dalej, dalej, ty mi bližej i bližej, čustujem si dých. I voláš me na jupijemce, i voláš me na južijemce. Cadzíš zo mňa ostatňu kapku moci, ja pre tebe nešpím noci. I co baženku ránu, ty pricískaš mi ránu, znišťuješ me. Kazi naj seknem, kazi naj pojcem, cenajšie skrijem, cenaj pojcem. Ja šadzi vidzím tvoje oči, ja pred tvoje oči nie dobre zakončím. Voláš me na jupijemce, i voláš me na južijemce. I dalej, ty mi bližej, bližej, čustujem se. Bolo to všetko, co sme prichtali za dneška večer. Reprizu emisiji možete patriť takoj tej noci kolo 2 hodin i na jutro popoladnju na 15 hodin i 10 minuti. Spred ekipi kotra prihtala i realizovala dneškajšu emisiju, želim vam prijemni večer i doviđenja.